Le a sau silasila lau Afioga i le mataupu lea i le na o matai o nuu mavae o itumalo nei ua toe vaevae i totonu o Faleata ma Vaimauga e agavaa ona tauva, a o matai ua faatau fanua i totonu o le itumalo ma nonofo mau ai, na ona o e palota le sui faipule ae le mafai ona tauva. Manaia le taua le fesili lea. Manatua foi o le taimi nei, ia o lo o faagasolo le iloiloina o le Tulafono lea o Faiga Palota lea e lotea tonu ai le mataupu lea. Ma e manatua foi o tatou i le tatou lava ia aiatatau, mo avanoa tutusa. Ma i le silasila foi ma le finagalo o le matou itumalo, e lagolagoina le mea lea o le aia tutusa, aia tutusa uma o matai i totonu o se itumalo. Ia ma ou te manatu foi, o le tulaga foi lea ma le finagalo foi lea e agai i ai ma taoto ai le finagalo o le matou itumalo. Ou te manatu o lo o faagasolo faatalanoaga, talitonu o lo o faagasolo faatalanoaga aemaise foi o le iloiloga o le Tulafono lea. Ou te talitonu o i tonu foi lea o le a taoto mai ai foi lava ia le faataotoga tonu o le mataupu lea mo le agai i luma. A o le a sou finagalo i le vaevaega, le toe vaevaeina o Vaimauga ma Faleata? Toe foi i le mea sa i ai, Vaimauga Sisifo, Vaimauga 1, pe tumau ai pea i le vaevaega lea ua oo i le numera 4? So se suiga e sui ina ia faigofie, e sui ina ia lelei atili. Ma i lou talitonuga, le manatu foi le finagalo lea o le itumalo i le iloiloga lea e fai nei, ia sui ina ia lelei. E le o fai atu foi lea toe sui e faafoi i le mea sa i ai, a o le suiga, ia faia ni suiga i le iloiloga o lo o i ai nei, sui ina ia lelei ma faafaigofie. E le gata la i le au palota, e faapea foi i le itumalo, ia aemaise foi o le pitolaau a le Malo ia, aua e le faigofie foi le faatinoga o mea ia i le vaevaeina lelei. Ou te talitonu o le mea lea sa taumafai ai le Tulafono lea, ina ia i ai le paleni foi lea i fuainumera o le au palota. Lea la e i ai le fetuunaiga lenei. Ia, ou te manatu mo le agai i luma, o le taua lea o le iloiloga lea, ia aua so o se suiga, e i ai foi lava ona faafitauli e tulai mai ai. Lea foi la ua toe silasila le Malo i suiga ia, aua ou te talitonu, o le agai i luma, ia o le a iloilo ai pea le vaega lea, ina ia i ai se tulaga e taoto lelei ai, faigofie mo le au palota, le itumalo, aemaise foi le pitolaau a le Malo. Faafetai na e te talanoa mai i vaega e atinae ai le itumalo. Ae o le a tuliloa atu la i le poloketi miliona tala, o lena ua maea le le na le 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 outou maota po o le fale foi lea o le itumalo na avatu ai le 200,000 tala muamua. E le o iloa la i le taimi nei pe tou te agavaa i le isi vaegatupe, aua o lea na ona laulau mai o le tou Tala i le Tupe i le aso lea o le Umasaga, ae le o atoa mai. Peitai, o le fesili, ona o lena na e saunoa e tele lau faipisinisi, manaomia ni avanoa faigaluega laiti, ia eleele pe tele i eleele umia saoloto, o le a sau tapenaga e ave i se faamuamua po o se faamuamua e ave i le tou atinae lea o le miliona tala a le itumalo? O le a le itu e ave i ai le faamuamua? Faafetai. E le toe natia ia vaega ia, e pei ona i ai foi faafitauli o lo o tulai mai i le taimi nei. Ia, ma e manatu foi, o le vaega muamua lea o le a tilotilo foi i ai ia le tatou itumalo, ia aemaise foi pe a faamanuiaina mai foi i le tatou faamoemoe. O le vaega muamua ia manino, lagolagoina e le itumalo ia le polokalame lea e faagasolo. E pei ona faataoto mai e le tatou faigamalo le finagalo o le tatou Malo, ia le tatou faamoemoe lea i le tatou miliona lea lea e fai ai le tatou poloketi fesoasoani i le tatou itumalo. Ma ua faataoto foi e le foi le itumalo ia polokalame e ave i le faamuamua i vaega ia. E muamua, e tulei o lo o finagalo le Malo, e le itumalo, i le tulaga lea e faaleleia o aoaoga. I le tulaga lea e faaleleia o aoga i totonu o le itumalo. E pei ona ou fai atu, o le itumalo lea o matou e pei e mafuli agai i tagata faigaluega. E mafuli tele le faalagolago o le tamaoaiga o lou itumalo lenei i tagata galuega. Ma e talitonu foi la le itumalo, a lelei ona matou atinaeina matou fanau e tauala i aoga, o le faigofie foi lea ona maua o galuega. Ma o i tonu lava la lea e taoto ai le finagalo o le itumalo, ave le faamuamua i le mea lea, o le taumafaiga o mea ia. Aemaise foi la le lagolago agai i le matafaioi foi faagasolo a le Matagaluega o Aoga, aemaise foi le tatou education sector i le faaleleia o vaega ia. O le taimi nei, o lo o taoto i le taimi nei ia tulaga o lo o i ai poloketi, o lo o i ai le faamoemoe lea. Ma o le tulaga muamua o le a tilotilo ai pe a faamanuiaina, ia toe faataoto lelei, ia sosolo lelei le faasologa o le poloketi lenei i alafua faavae ua faataoto mai e le Malo. Faagasolo, o le vaega muamua lava lea. Ia, o nisi foi tulaga e toe faaleleia, vaega muamua ia ave i ai, ia ona faasolo loa lea o priorities ia, a o le priority muamua lea ua faataoto mai, ia, i tulaga lea tau aoaoga ma le faaaloalo. Ia, atonu ua leai nisi fesili, faafetai atu i le tatou tala. Faamalo faafetai i le i taeao, aemaise foi le avanoa faaauualoa foi ma tou afioga i tatou vasega o le au faasalalau. Ia, e muamua ona faapai atu ma le agaga faaaloalo tele i le faafogafoga tapuai mai a si o tatou atunuu o Samoa, paia faale-Malo, paia faale-nuu aemaise o paia faale-Ekalesia i paia i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o nonomanu i so o se fatafaitaulaga e le gata i le tatou atunuu nei, faapea foi i o tatou aiga i atunuu mamao, ia, o lo o taputapuai mai ma faatalia foi lenei faamoemoe. Ia, faatalofa atu i le ma le faaaloalo i le suafa manumalo o lo tatou Alii Iesu Keriso. O lenei taeao e pei ona molimauina foi e tatou autusitala, ia, o le pei ona i ai le finagalo o le matou itumalo i le vai i le Vaimauga 3, ia, e tasi foi le filiga i lou nei faatauvaa, ia, ma ua faatino ai foi ma le finagalo o le tatou Malo e pei ona molimauina ma faatino i lenei taeao, ia, e lagolagoina le faigamalo o lo o tulai mai nei, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ma e faafetai ai foi le tofa aemaise foi le faautautaga i si ou itumalo, aemaise foi le nofo tapuai a le paia i le aufaigaluega. Tupu mai e faletua ma tausi saoao e oo ai i malosi o le nuu nai fanau. I le tofa ma le uta, ia, o lea ua faaali i lenei aso, lea foi ua momoli mai i lenei aso, ia, i le aiga faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, e tauave, tauva lo latou sui i lalo o le fua a le tatou faigamalo o lo o i ai nei, ia, po o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ma e ua uma foi ona fai i ai le sausaunoaga ma fetalaiga i lenei taeao, ia, ou te talitonu e le toe faasilia se faamatalaga, pau o le na ona toe faaopoopo le agaga faafetai, ia, ona o le tofa foi i le Afioga i le Taitaifono, ia, o le aiga nei, tatou Vaega Faaupufai, ia, ua talia aloaia foi le savali a si o matou itumalo, ia, le matou sui, ia, e tamu'e ma tauva i lalo o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faamolemole lava lau Timuia, pe mafai lava ona aumai sina talaaga lau Afioga, ia, aemaise foi lava lea maua se ata nofo i le faiga palota ua tuanai atu i tua i lalo foi o le vaega o le HRPP, ia, pe na i ai se mafaufau e toe toe foi i o, ia, po o le a foi se mafuaaga o sui ai le finagalo. Faafetai mo le faafesili. E taua le faamanino o vaega ia. Sa ou tauva i le faiga palota i 2016. O le faamaoniga o le mea lea, sa ou tauva o se sui tutoatasi. Sa ma tauva ma le afioga ia Lenatai Tamapua, ia sa o Lenatai lea sa tamoe i lalo o le fua a le HRPP i le tausaga lea e 2016, o le 2016 faiga palota tele lea a le tatou atunuu, ae sa ou tauva o se sui tutoatasi. Ia o lea sa faamanuiaina la le faamoemoe i lea tausaga, ia sa manumalo mai le afioga ia Lenatai lea sa tamoe i lalo o Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia peitai ane la i lenei faamoemoe, ia pei foi ona tasi ai le finagalo o si o matou itumalo, ia ua tasi moemoe foi le finagalo o si o matou itumalo e tauva le latou sui i lalo o le faamalu, ia po o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Taoto mai ni atinae foi o le itumalo Vaimauga i o lo o ave ai faamuamua. Faafetai i le faafesili i le tulaga lea. Ou te manatu e o se taimi o i luma ona faailoa lea auiliiliga, i lona auiliiliga i mea foi o lo o manatu ma finagalo ai le itumalo. Ae na ona ou faailo faapea, o vaega tetele ia e pei ona finagalo i ai le itumalo. Manatua foi le matou itumalo, e tu, e tu taulaga, tu taulaga lo matou itumalo. O a silasila foi i lo matou itumalo, o le tele o aiga o lo matou itumalo, le mamalu o lo matou itumalo, e nonofo i mea fanua foi ia tumaoti. Ia, e i ai latou e faamanuiaina foi lea o lo o i ai ia fanua foi e tau Samoa, ma fanua foi e mafai ona galulue agai i ai. A o le toatele o le matou itumalo, e faamoemoe tele le tamaoaiga i galuega. Ma o le tulaga foi lea ua faaoo mai le finagalo o le matou itumalo, e uunaia ia polokalame ia a le Malo mo le sailia o avanoa faigaluega, aemaise foi la le faaleleia o avanoa faigaluega, leaga o i e taoto tele ai le tamaoaiga o le matou itumalo. O tulaga ia, e le gata la i le faaleleia o galuega foi ma avanoa faigaluega i totonu o le Malo, ae faapea foi la i le vaega tumaoti. Si lea vaega e tatau ona e ave foi i ai le faamuamua a le matou itumalo. O lea foi ua faaleo mai le finagalo o le matou itumalo i vaega ia. O lona lua, e lagolagoina e le matou itumalo ia mea ia o galuega faavaitaimi. E lagolagoina e le matou itumalo vaega ia. Ma o le agaga foi e pei ona faaleo mai e le matou itumalo, e faaleo le lagolago a le matou itumalo e uunai le vaega lea. Ae lagolagoina foi e le matou itumalo le finagalo o le Malo o lo o i ai nei, e faataoto mo le taimi nei se i faamanino faiga faavae. Manatua o le finagalo o le Malo lea e faaleo mai nei, e faataoto mo le taimi nei, le tumau, se i faamanino faiga faavae ia e sosolo ai le filifilia o i latou e faamanuiaina i avanoa faigaluega. Ia ma e lagolagoina la e le matou itumalo e pei ona faaleo mai le finagalo ia vaega ia mo le agai i luma. O le isi tulaga e lona aoaotetele, o le matou itumalo, toatele ia o le aufaipisinisi ia e nonofo ai, e alaala ma papaaao ai, aemaise lava la i le vaega lea faipisinisi laiti. O le tasi la lea finagalo o le matou itumalo i lo latou sui e uunai vaega ia o avanoa e maua ai pisinisi, aemaise foi la le faiga paaga lea ma le Malo ina ia maua ai avanoa e faafaigofie ai ia le faiga o pisinisi. O le faataitaiga o le mea lea, i ituaiga mea foi lea e i ai ia faigofie ona access le pisinisi, tulaga ia o nonogatupe, mea faapea, ma ia oo foi i le tulaga foi lea o nonogatupe ma latou tului e gafatia. Ia aua o mea uma nei e regulate e le Malo. O lea la e taoto ai le finagalo o le matou itumalo e uunaia vaega ia, ina ia faapena ona fesoasoani i pisinisi, leaga o le toatele o le matou itumalo o tagata faipisinisi. E oo lava i nai o matou aiga foi ia o matou itumalo, lea e fai a latou flea maketi ma mea faapena. O mea la ia, lea ua faataoto mai i le finagalo o le itumalo i lo latou sui e uunaia ma lagolago i polokalame a le Malo e faafaigofie ai ma ola ai a latou pisinisi.